Кандашлы Игоч кутлажым экспедицийште. Истори шанча доктора профессор Валерий Патрушев чумыры илышыжым археологиялан пӧлеклен. Туда финугыр калык влакын историйыште юл кундемын ужашыжы да мари кундемысы тошто ула влакын археологийже. Мемнан эра деч ончычсы шигар терминологий да эше ятыр виктыш дене кумда шинча ончалтышан специалист. Мы латкут яшуламиле, икымша гана как экспедициш кайшым, млам туге келшыш, и перерыв ёшын лин огыл, вот ты коронавирус жапышты вел мен омал экспедициш, эртак коштынам. Ончыша мы экспедициш Альфред Хасанович Халиков, казанский пештал археолог иля, тун экспедициш кыжы коштынам, варашке вуйлаташ тюнгалнам. Уым пален налаш таршымы кумыл ончыкылык илышлан негізлиен улмаш. Кутлы и жапышта Валерий Степанович Россиян тюрлы регионышта жада йот эллашта лиен. Илышышта у информации эн кюлешан, манеш пагалама да лымлы ученый. Но шкежа икен шарнамашан экспедициялан мари кундемышта лиша шамлымашым шотла. Тудын негізеш вара руш да англичан елмы дене паша савыкталтын. Мари кундемышта Горномарийский район, что вот ула эн кугу села Европы, села Азии, лан эн кугу то, что шигарла. Археолог влак могильник манет, старший Ахмыловский могильник. То, что мы тюжем вищи, да ен влаком кинчен луктынулна, моткой шук изгар, изгар влак кут тюжем утла, вот села шигаргичан. И тид моткой кюлешан материал. А тагай кюлешан да падяла материал же Валерий Степановичын тюжем дене улан. Туда налшуды нара шанча пашан, ладвич монографий да брошурын автор же. Кумда шинча ончалтышан шанча за финну гыркалык влакын шочмо пагытышт, нунын тювра поянлыкышт, мари кундемысы тошто ола влакын вияңмы корныжа, мари калыкын ожнысы кышажым кычалын. Тачат кандашлы ияш иготым ончыде йӧратымы пашажым шукта. Мы йӧратем тыгай вот пашам, корнышты кошташ, качалаш, муаш. Археологишты ведь эн кюлешанжа, тида вот почашлыш у материалам, у историям, тида мланым моткоч келша. Валерий Патрушевым шукан палат лимла ученый да педагог семын вел огыл. Туда мари кундемын историй же тудын тывражын эрген уверым калык дека намен шукташ тырша. Ученыйым тывра истори памятник йодыш моткоч тургышландара. Нунын йоммыштым тудышке трагедий же азапшы семын акла. Кеч куштат, кеч кунамат вучыма да пагалымы еҥ. Ик мут дене ойлаш гын, тудо интеллигент. Валерий Патрушев тӱнямбалсе шанчышта пагалымашым сулен. Туда шамлызы аксакал вел огыл эше кугу букван туныктышы. Тӱжем дене студентым кумда корныш луктын. Шке жапыштыжо студент-влаклан шанча археологий кружокым почын. Вара археологий тоштер, университетышта археологий лаборатории. Эше школышты тунемшы-влаклан самырык археолог-влак школын вуйлатышыжы. Эн кугу туныктышына Манна Гнат археологий велым бит. Татьяна Багишевна Никитина, Валерий Валентинович Никитин. Да, молок урак археолог Владимир Перляв, Валерий Степанович, каждый самрык археолог лан, каждый самрык шанчыз лан, эн кугу тыгай айдеме кугу пример. Российский кюшл образованин почетан пашаенжа финно-угрика тюнямбал истории общества правлениен Европаса археолог ассоциациян енжа. Тидарадамам эше кужун шуяш лиеш. Валерий Патрушев кандашлы яш лӱмгечыжым палемден. Придоласы истории да археологи тоштерышта ученыйлан пӧлеклалтше ончер почылтын. Тюнямбал кюкштан форумын участникша профессор Валерий Патрушев тача ятырыштлан ыштымы пашажым да таза илыш кучыж дене илымыж дене сай примерым ончыкта.